Äsja Venema turneelt naasnud ja laupäeval Volgogradis VTB liigas mängiv Kalev andis täna neljale põhimehele vaba päeva. Seni episoodiliselt mänginud ja väljakul enesekindlust otsinud mehed näitasid sellest hoolimata Läti liiga 7. Jurmala vastu klassi ning võtsid Balti liiga avamängus kindla 82-51 võidu. Eesti meistermeeskonna resultatiivseim oli täna 21 punktiga mind augas kupsas, vastavalt 17 ja 16 punkti lisasid Kristjan Kitsing ja EJ Singler. Kaitses näitas head esitust Martin Torbek. Coach at first just wanted us to play aggressively on the defensive end and I think really Martin helped us at that the point guard position, really put a lot of pressure and helped us a lot on the defensive end aggressively and that's what we wanted to do. You know, you go into play each game the same way and we just executed really well, played hard and those are the results you get when you do that. Kahest kuue ja ühest seitsmeliikmelisest alagrupist pääseb Balti liigas 16 hulka edasi iga alagrupi neli edukaimat meeskonda, lisaks ka tugevaim viies. Kalev Cramo jaoks on Balti liigas tähtsaim anda mängijatele võrdsemat mänguaega, samuti koguda enesekindlust juhul, kui VTB liigas ei peaks mängud õnnestuma. Spordis on võit vajalik ja eriti just arvestas meie VTB ajalugu, siis igasugune võit Eesti liigas või siin Balti liigas on tähtis emotsionaalselt